ХӀай шен да, шена гӀенахь гина-кх 11 седа, малх бутт а шена сужуде дахана. Иза инзаре доккха хӀума ду. Ткъа дас хӀун боху: «يا بني, хӀай шен кӀант, لا تقصص رؤياك على إخوتك». ХӀинца хьайна гина долу и гӀан дарий, хьайн вежаршка ма дийцалахь. «فيكيدون لك كيدا». Цара хьуна цхьа хӀилла лелор ду хьуна. Цхьа мекалло лелор ю хьуна, хьоьца хьагӀ лоцур ю хьуна. Хьажал. Вежарий бу уьш, да цхьаъ волуш. Пайхамаран кӀентий бу уьш. Ден да пайхамар ву церан. Ден ден да пайхамар ву церан. Амма хӀетте а эцу хӀуманах бовлуш бац уьш. Аьлча эцу хьагӀнах бовлуш бац уьш. Амма Якъуба цигахь цхьа хӀума боху, Ӏалайхиссалам: «إن الشيطان للإنسان عدو مبين». И хьагӀ цаьрга хӀилла лелор ду хьуна. Хьажал, и боху хьуна цо, и жима бер долушехь, берица ахь хӀун хьагӀ лелор ю. Берица ахь хӀун цо хӀуъ дичи, дов дийр ду ахь цунна, амма хьагӀ лелор ю ма яц ахь. ХӀунда аьлча беро ша хӀума дечу хенахь кхетам болуш ца до цо иза. ХӀунда аьлча берегара жоп дац доьхуш, и кхиалц, и балигӀ хиллалц. Амма хьагӀ лоцур ю боху. ХьагӀ лоцур ю хьуна, ма дийцалахь и хьайн дика. ТӀаккха бах цо. И шайтӀа баккъала а мостагӀа ду хьуна адамийн. Хьажал, и хӀинца и хин долу и мостагӀалла, и лоцун йолу и хьагӀ Якъуб-пайхамара, Ӏалайхиссалам, тӀететти шайтӀан. И долу дела и юьхьиг, бехке баккъал и долун дела, зуламхо и долун дела. Эцу хьан вежарша, хӀинца ахь и гӀан дийцахь, эцу хьан вежаршка хьагӀ лелайойтур ю хьуна хьоьца, цундела ма дийцалахь иза. Амма и жима ву, цхьаболчара 6 шо, вукхара 8 шо хилла боху цуьнан. Доцца аьлча, бер хилла и цу хенахь. Цо иза дийцина боху. ТӀаккха и дийцича, вай дена, вайчул дукха вай ваша веза, аьлла, цара кхидӀа вайна хууш ду динарг. И гӀу чу а кхоьссина, иштта кхидӀа. Хьал де даьлла хилла церан хӀума, и вен веза аьлла. И бер де деза аьлла, оццул чӀогӀа хьагӀ хьалаяьлла хилла церан. И мел ирча хӀума ду. Даьлла хӀума а дац, бер ду иза, жима ву иза, кхиаза ву иза. Пайхамаран бераш ду уьш шадерриге а, амма я тоха еза, я чолакх веза аьлла дац, вен веза тӀе аьлла хьал даьлла хилла церан. Амма цхьамма боху царах: «لا تقتلوه, ма венаш иза. ГӀу чу кхуссур ву вай иза. Цигахь дӀасалелачарна карор ву иза». Аьлча уггар диканиг хӀун карийна царна? Уггар диканиг хӀун карийна царна? ГӀу чу кхуссур ву иза. Им цу чохь вала а там ма бара. Цхьаллиг цхьанна ца хаза а там бара, ца каро а там бара. ГӀу чу кхоьссича, и нахана карор ву аьлла ма дац царна хьан. Царна хууш баккъал билгалдаьлла. ГӀу чу кхоьссинарг дукхахьолахь вай олуш ма ду, гӀу чу кхоьссина хӀума санна къайлаяьлла. ХӀунда аьлча гӀу чу кхоьссинарг къаьстина бер, я и кхиъна валахьара, цо мохь чӀогӀа хьоькхур бара. Бер гӀу чу кхоьссина. Дукхахьолахь и дала дезаш ду цу чохь. Амма Делан йоза хьалха даьлла, и ца велла. Делахь а уггар дика царна карийнарг хӀун ду алахь? Бераца хьагӀ хилла, вен веза, ца веза аьлла хьал тӀе бевлла уьш. ХӀан, дика ду, вуьйр вац вай, гӀу чу кхоьссина, эцу дӀасалелачарна карор вара иза. Юха эцара дӀа а вигина, тӀепаза вевр ву иза. Хьажал эцу хьагӀно дийриг. И хьагӀ ю даиманна бусалба наха массара а йоьдург. Эцу хьагӀно чӀогӀа болх бо. И хьагӀ массо а меттехь ю шуна, хоийла шуна. И хьагӀ Ӏилма Ӏамочу меттехь хуьлу. Доьшуш ислам дин Ӏамош меттигахь хьагӀ хуьлу. Я цхьана аьтту хуьлу, сиха мах хуьлу цуьнан хьалаволий, вукхунна ца хуьлу, цо дийриг дешшехь. Цо чул алсам бахьанаш до цо, амма гӀуллакх ца хуьлу цуьнан, са ца йолу цуьнан. Ахь хьагӀ лаца хӀума дац иза. Эцу хьагӀно хӀаллакдеш ду шуна и шадерриге а. Цундела даиманна, даиманна вай бехке дойла иблис. Муьлха вайна тӀехь цхьа кхачам бацар. Дов, зулам, муьлхха хӀума, цакхетам вайна юкъахь балахь, дуьххьара бусалбачу наха бехке дан дезаш дерг иблис ду шуна. Шайна юкъахь эцу иблисе букъ кагбеш вай ма-аллара. Цунна дуьхьало еш, Дала бохург деш, цхьабарт хуьлу хӀума дан дезаш ду. Цундела эцу пайхамарша вайна и хьоьхуш дерг хьагӀ дӀаяккха. И хьагӀ шоьгара яц. И хьагӀ дега Ӏамал ю. Дега Ӏамал ю иза, амма иблисо даг чу дӀайохуш, даг чу дӀатосуш, хӀу тосуш. Ахь и даиман е езаш ю иза. Даиман кхуьуш ю иза. ГӀундалгӀи санна, даиман кхуьуш ю иза. ЦӀа а дӀайолуш яц хьуна иза. Хьо дийна мел ву, даиман кхуьуш ю хьуна. Ахь хедайо и кхуьу, ахь хедайо и кхуьу. И цӀа а хьоьга дӀаяккхалуш яц хьуна. ХӀунда? АллахӀ Дала хьо зуьйш хьуна даг чу кхоьссина ю иза. АллахӀ Дала хьо зуьйш хьуна даг чохь хуьлуьйтуш ю иза. Ахь эшайо хьажа. Стенца эшо езаш ю ахь иза? Ийманца. Ийманца муха? Аяташций. Аяташций. Масала, Дала боху: «ولا يغتب بعضكم بعضا», вовшийн гӀийбат ма дойлахь. И гӀийбат дан ма ца волало, хьагӀ хуьлий. Амма гӀийбат сацадо ахь, и хӀун ду тӀаккха? ХьагӀ дӀахадайо ахь. Эцу кепара кхин дӀа а. Я цуьнан цхьа аьтто хилла, цунна цхьа хӀума дийца волало хьо, соца хьо, хьагӀ дӀахадайо ахь. Иштта кхин дӀа а. Аьлчи цӀа далахь а, Якъуб-пайхамар санна, Ӏалайхиссалам: «إن الشيطان للإنسان عدو مبين». Баккъалла а шайтӀа адамна билгалдаьлла, шеко йоцуш, билгалдаьлла, дуй хууш мостагӀа ду шуна боху. Шен кӀентий боху цо иза. Аьлчи и бохург ду. Хьан вежаршка даг чу хьагӀ йогӀур ю хьуна хьоьх. ШайтӀегара хир ю хьуна и хьагӀ. Цундела и ца хуьлуьйту мелла а бахьана дан деза вай. И хӀун ду? Вай дуьйцур дац хьан вежаршка хьуна гина долу гӀан. Аьлчи цо хӀун гойту? Эцу бусалба стага хӀокхо а ницкъ ма-ббу, и шен вешина даг чу хьагӀ йогӀун долу хӀума бахьана иза цо хадо деза. Аьлчи и хьагӀ и доцу цхьана стаго сецо езаш, Ӏан езаш яц тӀаккха, хӀокхо а сецо езаш ю иза. Аьлчи хӀорамма, дехьа а, сехьа а, эцо а, хӀокхо а, доцучо а, массара, массара сецо езаш ю иза. АллахӀ Делора и хьагӀ ма ю иза нах жоьжахати чу буьгуш верг. И хьагӀ ма ю иза иблисан неӀалт хилларг. И хьагӀ ма ю иза Къабил хӀаллакьхилларг. И хьагӀ ма ю иза жуьгти хӀаллакьхилларг. Цундела АллахӀ Дала и шен Къуръан чохь и чӀогӀа дуьйцуш ду шуна. Даиманна бусалба наха вай и хьагӀ вайна юара, и даим туьйсуш ю шуна, соцуш доцуш, иблисо, амма вай и дӀаяккха езаш ю шуна. Муьлхха дика доцу хӀума бусалба стагах ахь ойла ечу хенахь, цигахь хьагӀ ю шуна. И хьагӀ дӀаяккха, ойла диканиг е.